CYPA atum pen Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo pajirpon. Tomon hirai arve kethe parpi kejok Singtokbi lapen Rangmukrang akulat lakh pho sose ahormu kanahokpon. Japralangso Culture Complex Tora Sarthe Auditorium Hall along BJP aparty atum pen District Executive Meeting kapado. ACYPA atum pen Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo pajirpon. Pini niphai phli anerlo porphai hini apor malom Anti Corruption Youth Power Assam Karbi Anglong District Committee atum pen Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo pajirpon. Jasemet pinpur alo along kejongpon lake non India adetpi along BJP asorkar kacharibom ke hormu hortar ador kapaso, gas cylinder phirui athe, harsun kelok, kecho ajangthu, dali, toll tax sang pen chenglok hormu hortar ador kapaso rat ke keduk kelak arat avi kachongsiklo puta pherangke karju ahut than pachini. Jongsi hormu hortar ador kapaso pen ador kapajunje pute kevangjilang arni erset thungset pen chesong nangkokpo puta pachinipon. মানুহে কিনি খালে, তেওঁ হপায় কৰ অধিক দামত আপোনাৰ তেওঁলোকে বিক্ৰী কৰিবলগীয়া হৈছে। আৰু আপোনাৰ বিজেপি যিসকল বিধায়ক, মন্ত্ৰী, তেওঁলোকে বাৰংবাৰ কৈ থাকে যে আপোনাৰ 5 লাখ টকা, 6 লাখ টকাৰ আপোনালোকে গাড়ী ল'ব পাৰে, যদি টোল গেটসমূহৰ কৰ কেলে দিব নোৱাৰে? আৰু এতিয়া মই আমাৰ প্ৰশ্ন, সুধিবলগীয়া প্ৰশ্ন, আমি বিধায়ক, বিজেপি বিধায়ক আৰু মন্ত্ৰীসকলক প্ৰশ্ন সুধিব লৈছোঁ যে তেওঁলোকে আপোনাৰ যিসমূহ বস্তুসমূহ আহে, সেইসমূহ বস্তু তেওঁলোকে খায় নে নাখায়? জনসাধাৰণ ৰাইজক কিয় তেওঁলোকে মাথা মাৰ দিছে? আৰু টোল গেটসমূহৰ জনসাধাৰণ ৰাইজে এইবোৰ অকল পইচা দিব লাগে নি? মন্ত্ৰী বিধায়কসকলে দিব নালাগে নেকি? তেওঁলোকে কোন আপোনাৰ টোল গেটত পইচা দিছে? স্পষ্ট তেওঁলোকে দেখুৱাব পাৰিব, কোনো টোল গেটত তেওঁলোকে পইচা নিদিয়ে। আৰু জনসাধাৰণ ৰাইজক আপোনাৰ বাৰংবাৰ তেওঁলোকে কয় যে আপোনাৰ 5 লাখ, 6 লাখ টকাৰ গাড়ী ল'ব পাৰে, তেওঁলোকে দিব নোৱাৰে, কৰসমূহ টোল গেটত দিব নোৱাৰে। টোল গেটৰ কৰসমূহ কেনেকে আপোনাৰ টোল গেটৰ পৰা যিসমূহ সামগ্ৰী খায়, তেওঁলোকে জনসাধাৰণৰ ৰাইজে খায়। আৰু গাড়ীসমূহ তেওঁলোকে কেনে কি ধৰণৰ ক'ব পাৰিলে যে 5-6 লাখ আপোনাৰ, তেওঁলোকে যেতিয়া মন্ত্ৰী MLA গাড়ী আহে, তেওঁলোকে কেলে কৰ নিদিয়ে টোল গেটত? আৰু বিদ্যুৎ আপোনাৰ মাচুল বাৰংবাৰ আপোনাৰ বছৰে বছৰে বৃদ্ধি, মাহে মাহে বৃদ্ধি কৰি আছে। খোৱা সামগ্ৰিকৰ দাম বৃদ্ধি হৈ আছে। জনসাধাৰণ ৰাইজে কেনেদৰে চলিব? জনসাধাৰণ ৰাইজৰ কাৰণে এই চৰকাৰ, জনসাধাৰণৰ দুখীয়া শ্ৰেণীৰ কাৰণে হয় নে ধনী মানুহৰ কাৰণে এই চৰকাৰটো গঠন কৰিছে? গতিকে এই চৰকাৰটো, বিজেপি চৰকাৰটোৱে আপোনাৰ দুখীয়া দৰিদ্ৰতাৰ মানুহৰ কাৰণে এই চৰকাৰটো নহয়। আমাৰ স্পষ্ট আমি কৈছোঁ। আৰু দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসমে যদি তেওঁলোকে আপোনাৰ বস্তু শীঘ্ৰে আপোনাৰ তেওঁলোকে হ্ৰাস নকৰে, নকমায়, তেনেহ'লে আমি অতি সোনকালে অনাগত দিনত তেওঁলোকৰ ওপৰত আমি কি কৰিম, আমি আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। আমি স্পষ্ট কথা সংবাদ মাধ্যমত আজি কৈ দিছোঁ। তেওঁলোকে বাৰংবাৰ তেওঁলোকে কৈ থাকে যে আপোনাৰ দুখীয়া শ্ৰেণীসকলে 5-6 লাখ টকাৰ গাড়ী কিনে, তেওঁলোকৰ গাড়ী কেলে টোল গেটত পইচা নিদিয়ে তেনেহ'লে? তেওঁলোকৰ গাড়ী কেলে এনেধৰণৰ আহে? মন্ত্ৰী MLA কোনদিনা আপোনাৰ টোল গেটত পইচা দিয়া দেখিছে আপোনালোকে? কোনো দিনাই টোল গেটত পইচা নিদিয়ে। বিদ্যুৎ মাচুল আপোনাৰ বৃদ্ধি কৰি আছে তেওঁলোকে। তেওঁলোকে আপোনাৰ চাউলৰ বৃদ্ধি কৰিছে, শাক পাচলি বৃদ্ধি কৰিছে, টোল গেটৰ পৰা এইটো বৃদ্ধি হৈছে। টোল গেট কেলে আপোনাৰ বঢ়াইছে? টোল গেট দিনে দিনে আপোনাৰ এই গুৱাহাটীৰ পৰা আহিব গ'লে আপোনাৰ 2-3 হাজাৰ টকা টোল গেট দিবলগীয়া হয় পইচা। টোল গেট দিনে দিনে বৃদ্ধি হৈ আছে। টোল গেটসমূহ কেলে তেওঁলোকে বন্ধ নকৰে? পাঞ্জাৱত আপোনাৰ বন্ধ হৈছে, ইয়াত কেলে বন্ধ কৰাব নোৱাৰে অসম চৰকাৰে? বাৰংবাৰ তেওঁলোকে গাড়ী কিনাৰ কথা কয়, আজিলৈকে কিন্তু টোল গেটৰ কোনো কাৰণত বৃদ্ধি কৰি তেওঁলোকে মূল্য আপোনাৰ হ্ৰাস কৰিব পৰা নাই, কিন্তু বৃদ্ধি কৰি আছে টোল গেটৰ। জনসাধাৰণ ৰাইজক তেওঁলোকে মাথো মাৰ দিছে। একান্ত কথা এইটোৱে, তেওঁলোকে জনসাধাৰণ ৰাইজক মিছা কথা প্ৰতিশ্ৰুতি দি এই চৰকাৰ গাদীত বহিছে আৰু তেওঁলোকক কি কৰিছে, আপোনাক মাধম মাৰ দিছে। তেওঁলোকে কোনো ধৰণৰ চৰকাৰ চলাবলৈ কাৰণে কৰা নাই। তেওঁলোকে এই বছৰ আপোনাৰ চৰকাৰ অতি শীঘ্ৰে চৰকাৰ আপোনাৰ নামিব। তেওঁলোকে যদি বস্তুৰ দাম অতি শীঘ্ৰে নকমায়, বৃদ্ধি হ্ৰাস নকৰে, তেনেহ'লে চৰকাৰ আপোনাৰ স্পষ্টকৰণ আমাৰ দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি। আৰু জনসাধাৰণ ৰাইজে চাইছে, যি চাবলগীয়া আছে তেওঁলোকে চালে, তেওঁলোকে চৰকাৰ 7 বছৰ চালে আৰু যিমান আপোনাৰ পাইছে তেওঁলোকে বা বস্তুৰ দাম কোনো কাৰণত বৃদ্ধি কৰিব পৰা নাই, হ্ৰাস কৰিব পৰা নাই, বৃদ্ধি কৰি কৰি গৈ আছে তেওঁলোকে। আমাৰ স্পষ্ট কথা এইটো। Tomon hirai arve kethe parpi kejok Singtokbi lapen Rangmukrang akulat lakh pho sose ahormu kanahokpon. Lakha ingkoi ra pho Nilip constituency kaparlo Tarapung ahavar along tomon kethe parpik ajok Singtokbi lapen Rangmukrang adokan mate akulat nahokdun. Bangso akulat ke Tarapung Borpung along memuchot themuchot akulat lo lapen Tarapung Borpung arat aphan kenangji ason amung anta kepador phrup akulat lo. Bonsita kapuson akopai lone tomon kethe parpik ajok hinadun dak lo. Bangso akulat kebi chiklo jonthom dolo lapen daily banking mate arnivang kachethap 200 apoisa seta tomon pondetlo. Lapen arve kero pen ongdung ason heno laplo lapen cement bag 50 arve hirai kepho ajok heno laplo. Lasi ning keme kanghon kangjinso kethe parpik Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen KAAC kejapon ning keme parpik CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dr. Numal Momin atum nangrapvek tha pusi kesung kephovek Sing Tokbi ahin pen choningri pon. Lapen Sing Tokbi akulat tomon pon pu arlo si Lower Tarapung Local Committee ameiphu Mohan Tokbi adim aklong apali damlo, ahok kesunglo pu chinisi Local Committee meiphu Mohan Tokbi pen Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen KAAC kejapon CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Sing Tokbi aphan rapvek tha pu choningri pon. Tangte kesung kephovek Sing Tokbi lapen Lower Tarapung Local Committee ameiphu atum pherangke atum athengno nangpachinidun. President nangli, labangso nangli Lower Tarapung a president lo, nangli non ke nangli lek hini pen thekdun longlo, labangso kanahok keduk kesung. Labangso aphuthak nangli ahin pen pilo, labangso Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen council keja atum aphan nangli ahin pen kopilo, labangso Sing Tokbi, labangso akesung along aphuthak along nangli ahin pen pilo pu. Ahok lo, pini ladak Lower Upper Tarapung along, Sing Tokbi adukan along, ke neli Lower Tarapung along kechihumri dambom ahut, neli ta kevangbom ahut alangli dukan along phodunlo. Lasi non neli theklonglo, mek hini pen alangli dukan alongsi neli ta dolo. Alangli tomon kevang ahut angbong an sitame neli daksi dolo. Lasi neli sitame alangliphan ke ningduk parpiklo. Lasi news lang akorte ingjir atum aphan atame choningrilo. Lasi alangli dukan nahok ke the-olo, lake neli mek hini pensi neli ta theklonglo. Lasi ilitum Nilip constituency along Sir Pobitro Rongpi aphan ta neli hinhoi pen ame choningrilo, lapen council kejapon Dr. Tuliram Ronghang aphan sitame alangli ongdung kerappon neli thekponlong, lasi alangliphan ta kerapji aphansi neli ahin local committee a president hoi Lower Tarapung pen tame neli choningridunlo. Kardom. Japralangso Culture Complex Tora Sarthe Auditorium Hall along BJP aparty atum pen District Executive Meeting kapado. Pini niphai 4 Jangmi achiklo 2023 arni Japralangso Culture Complex Tora Sarthe Auditorium Hall along Kisan Morcha BJP East Karbi Anglong atum pen District Executive Meeting kapadopon. Bangso amei along Mangal Singh Hanse pen chepahemphu pon along alohi sarpo aman pen Roland Killing, President, BJP East Karbi Anglong, alohi aman pen Jiten Kathar, Secretary, Sarthe Ingti, Assistant Secretary, Baburam Rongpi, VP Bijin Diphusa, Gloria Ingtipi atum chetongdun pen pini District Executive Meeting mesen pen pachunpon. Aphrangsi pini labangso Kisan Morcha District Committee Executive amei along labangso aphuthak nelitum kachingvai ponji lapen kevangji arni aphan keklem ponji aphuthak neli the theni nangtum athengno ningje. Lasi nangtum kadokave pini labangso nanglitum kedo-an a-channel kelang akorte lapen ingjir atum aphan an sitame nelitum District Kisan Morcha ahin pen ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Lasi nelitum akemang lason helo, Bharatiya Janata Party labangso asong along labangso kacherap kethetan mate morcha nerkep do. Morcha nerkep angbong pen ke kechengsi Mohila Morcha atum abang executive do-iklo, lasi pini nelitum second abang ke Kisan Morcha atum do-iklo, lapen ako kevangji tarik 10 arni abang ke Yuva Morcha atum do-ikpo. Lasi labangso amo pen nelitum pini labangso amei along jasemet nelitum kachingvai ponji lapen nelitum akemang ke lahelo, je labangso Bharatiya Janata Party labangso government ruling bom apor ahut pini kadokave labangso East Karbi Anglong district angkang mate la kheti bati kachoklem atum aphan an pini nelitum kepangri ponji aphan lapen sorkar pen kopisi kipi kepajir lahai aputhak laso awareness lapen ke lahai aputhak kadokave rong atok anu labangso keponji aphansi nelitum pini jasemet ladak chingvai ponji. Pini labangso so amei along nelitum inut banghini aphan kachopha kedo, seta jasemet CEM aphan chophalo, seta CEM abang a-ok areng meme pen ajok alangli pini nangchetong thekthedetpo. Lasi alanglitum chingvai chingsai pensi neliphan nangpachini-iklo, je nangtum organization labangso amei along neli nangdun un-edetpo, neli ok areng meme, puvoiphit sitame nanglitum labangso district committee parent body a-president aphansi nelitum nangchetoidunpo pusi alangli vang-ikji, lapen alangli district committee ta president lapen ke medical board a-chairman alangliphansi nangchetoidunpo pusi neliphan nangpachinidun. Idunji aphan kachisi kachedang do. Labangso aputhak la non kevangji MP election aphan kadokave nelitum chesik ta chesik bomlo. Lapen ke nelitum un-an labangso Kisan Morcha ahin pen abang ke rongso rongbot atok anu an sitame labangso a-MP a-election kepahaiji aphan nelitum chesik ponlo lapen haivekji pusi nelitum ining thepon.